Dan selanjutnya mari kita saksikan bersama persembahan ketujuh yang juga merupakan persembahan terakhir dari Sanggar Seni Nritya Graha Siwa Nataraja, Tari Palawakya yang bertema Tanah Air Indonesia. Tarian ini menggambarkan seorang empu seni berolah cipta, memuliakan nilai-nilai seni tradisi yang dikembangkan sarat pesona, memuat kearifan budaya dan mewejangkan kebeningan luhur peradaban. Bagaimana kearifan adab tanah pertiwi sebagai tematik persembahan Tari Palawakya pada malam ini diusung sebagai wejangan moral dalam mensyukuri serta memuliakan anugerah air di bumi Nusantara. Hadirin, inilah Tari Palawakya dengan tema Tanah Air Indonesia. Selamat menyaksikan. Sangkaning ngudi Sang Kawi. Duaning saking jinanan Idané Sang Yogiswara ngametuang sari-sari ring kadané punika. mamurda Tirta Amerta Mahosadi. Melahang yén Paman ngartos. Inggih, yan asapunika durus-durus, Ratu. Inggih. Kocap sané kasurat ring lontar Adiparwa, susastra Mahabharata. Wénten tirta sané mawiguna pisan, sané kawastanin Tirta Amerta. Sira ja sané polih nunas tirtané punika nénten pacang bisa séda utawi hidup abadi sepanjang jaman. Tirtané punika medal saking pamuteran Mandara Giri. Wateking déwata nglinggihang tirta punika ring kahyangan. Kacerita, Denawa kala rauh, taler ipun I Sang Garuda sané ngaptiang indik tirta luih punika. Nah, niki ipun Sang Denawa sané kawastanin I Kala Rauh, pinaka duratmaka ngusak-ngasik punika kahyangan. Mangda polih amerta nanging tan kalugrayang. Raris ipun masiluman dados déwa. Polih ipun inem akidik nanging kaaksi antuk Betara Wisnu. Raris malaib ipun tur kacakra antuk Ida Betara Wisnu, baongnyané kantos pegat. Inggih. Satua puniki becik pisan anggén sesuluh rikala kauripan mangkin. Men, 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 tegarang tuturang suksman satuané ento, Paman. Nah, wénten taler I Garuda sané ngaptiang indik tirta amertané punika. Béda sareng I Kala Raup. Yén I Kala Raup raksasa corah, nyapa kadi aku. Sing yén dadi iraga nulad ia sané adigang-adigung. Marasa déwék sakti. Nah, nika ipun I Kala Raup, Ratu. Sang Garuda Putra luwih subakti ring guru Nah, niki tios I Garuda sané ngaptiang taler tirta amertané punika, nanging ipun tangkil antuk manah becik tur kalugrayang antuk para déwatané makasami. Raris Ida Betara Wisnu nadosang ipun dados wahana. Asapunika, asapunika ipun I Garuda, Ratu. Lanturang, Paman, kénkén satuané? Panonton sinamian sampun dot mirengang lan nelebang, Paman. Nah, sakadi mangkin, jangan memaksakan kehendak dengan urusan pribadi. Kénten yan kamanah antuk titiang, kadi ipun I Kala Raup. Boya asapunika, Ratu. Beneh pesan saja kéto, Paman. Lan sapunapi mangkin, Paman? Nah, yan indik tirta amerta sané kaaptiang antuk I Garuda taler I Kala Raup, wantah sakadi mangkin manut tema Pesta Kesenian Baliné, Danu Kertih Kuluning Amerta, memuliakan air sebagai sumber kehidupan. Boya sapunika, Ratu. Wénten hubungané ajak Pancasila, Paman? Inggih. Ring paiketan wangsa Indonesiané, pertiwi lan tirta punika wantah tanah air yang patut kita kawal keutuhannya, kesatuan dan persatuannya dengan berlandaskan catur pilar negara Indonesia, yaitu Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia, Negara Kesatuan Republik Indonesia, dan Bhinneka Tunggal Ika. Pancasila dasar negarané, Bhinneka Tunggal Ika dasar kesatuané. Bhinneka Tunggal Ika tan pana dharma mangrup. Bersatu dalam keberagaman, persatuan dan kesatuan adalah kekuatan. Bali dijuluki Pulau Dewata Banyak turis datang bertamasya. Bali, the island of God, the island of paradise, the last paradise on earth, and so on. Inggih, inggih, patut pisan saya sapunika. Baliné puniki wiakti ngametuang nekang punika tamiu saking manca negara. Nika dumun sakéwala lacur rikala Gering Agung ning ngibénin jagaté jak suwung mangmung. Nanging mangkin masyarakat Bali sampun sida makenyem malih. Pésta seni sakadi mangkin sida kalaksanayang. Oh ya, sapunika. Yah, adi milah ngaba, Paman? Dong nak pantun mara, Paman. Ih, oh, dong pantun niki. Ah. Nggih, nggih, nggih. Oh, anin malih pisan. Tur napi artiné? Bali dijuluki Pulau Dewata, banyak turis datang bertamasya. Artiné, dasar negara kita adalah Pancasila, kita adalah bangsa besar Indonesia. Inggih, ida dané para penonton sareng sami sané wénten ring Gedung Ksirarnawa, Taman Budaya Art Center, Denpasar. Siapa kita? Pancasila. Ngiring sareng-sareng. Siapa kita? Inggih, malih pisan. Siapa kita? Indonesia. Ngiring malih pisan ida dané para penonton sajebag krama Bali. Siapa kita? Indonesia.